deshatarine vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu payevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Can you see the screen? Yeah. Okay. So today we're on chapter 13, nature, the enjoyer, and consciousness. วันนี้นะคะเราก็อ่านจากหนังสือภควคีตาบทที่13นะคะชื่อบทว่าธรรมชาติผู้รื่นเริงและจิตสำนึก So this is the beginning of the third section of the Bhagavad Gita. There are 18 chapters in the Bhagavad Gita, and they're made into 3 sections, 6 chapters each. แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนที่3ของภควคีตานะคะภควคีตาเนี่ยมีทั้งหมด18บทแล้วก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะแล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยจะมีทั้งหมด6บท Go ahead, show the next slide. Yes. So the first 6 chapters were describing the yoga ladder, and we covered different karma yoga and how karma yoga leads to bhakti yoga. แล้วในแต่ละระดับนะคะก็จะเป็นโยคะแต่ละระดับแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้ไปในส่วนของคาร์มาโยกะซึ่งคาร์มาโยกะเนี่ยจะนำเราไปสู่บัคติโยกะอย่างไรเราก็ได้ดู And then the middle section, chapter 7 to 12, was describing bhakti yoga. แล้วก็ในส่วนตรงกลางนะคะตัวตรงกลางที่เป็น7ถึง12เนี่ยอันนี้เนี่ยได้อธิบายถึงบัคติโยกะ Now in the last section, this chapter, beginning chapter 13 to the end, we're going to hear how by jnana, by knowledge, we can come to bhakti yoga. แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของญาณนะคะญาณก็คือความรู้นั่นเองจากความรู้เนี่ยเราจะมาถึงบัคติโยกะได้อย่างไร So all the yogas are leading to bhakti yoga. เพราะฉะนั้นโยคะทั้งหมดเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยมาถึงระดับของบัคติโยคะ Bhakti yoga is at the top of the yoga ladder. อย่างที่เราเห็นขั้นบันไดของ Close the door, please. ของโยคะไปแล้วนะคะว่าบัคติโยคะเนี่ยจะอยู่ระดับสูงสุด Okay, go ahead. Okay, so here's the first, the chapter begins, chapter 13 begins with a question by Arjuna. He wants to understand what are certain things. บทที่13นะคะจะเริ่มจากคำถามของอร์จุนะนะคะคืออร์จุนะอยากจะเข้าใจถึงบางอย่างท่านก็จะถามถึงความสงสัยนะคะ Arjuna said, "Oh my dear Krishna, I wish to know about Prakriti, nature, Purusha, the enjoyer, and the field, and the knower of the field, and of knowledge, and the object of knowledge." อร์จุนะตรัสว่าโอ้กฤษณะที่รักข้าปรารถนาจะรู้เกี่ยวกับปาริติธรรมชาติผู้รู้ชะผู้รื่นเริงสนามและผู้รู้สนามความรู้และจุดมุ่งหมายแห่งความรู้ So Arjuna is asking about these things. Krishna will reply, but he won't reply in the order which Arjuna asked. Arjuna asked first about Prakriti and Purusha. Krishna will leave that till the end. แต่ว่ากฤษณะเนี่ยจะทรงยังไม่จะตอบถึงเรื่องของปาริติแล้วก็ปุรุชะอันนั้นเนี่ยกฤษณะจะเก็บไว้ในช่วงท้าย
Prakriti and Purusha is more complicated. So Krishna will you take the easy questions first. กฤษณะเนี่ยจะตอบคำถามที่ง่ายก่อนนะคะแล้วปุรุชะกับปากิรติเนี่ยจะไว้ตอนหลัง So he's going to explain first of all about the field and the knower of the field and of knowledge and the object of knowledge. ตอนแรกเนี่ยท่านจะอธิบายในส่วนของความรู้ก่อนแล้วก็จุดมุ่งหมายของความรู้แล้วก็สนามแล้วก็ผู้รู้สนาม Go ahead. All right, so here's Krishna's reply. The Supreme Personality of Godhead said, this body, O son of Kunti, is called the field. And one who knows this body is called the knower of the field. ตรงนี้นะคะอาจารย์บอกว่าในส่วนนี้บอกว่าโอ้ผู้สืบราชวงศ์บรรพวกเธอควรเข้าใจว่าข้าเป็นผู้รู้ร่างกายทั้งหมดเช่นกันการเข้าใจร่างกายและผู้รู้ร่างกายนี้เรียกว่าความรู้นั่นคือความเห็นของข้า O Scion of Bharat, you should understand that I am also the knower in all bodies, and to understand this body and its knower is called knowledge. That is my opinion. แล้วก็สรุปที่สองนะคะบอกว่าองค์พระควานทรงตรัสว่าร่างกายนี้เรียกว่าสนามและผู้รู้ร่างกายนี้เรียกว่าผู้รู้สนาม So Lord Krishna is describing first of all what is the field, and he explained the field is the body. อันดับแรกในกฤษณะทรงอธิบายเกี่ยวกับสนามก่อนนะคะแล้วก็บอกว่าสนามเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับร่างกายนี้ Just like a farmer has a field, the farmer owns some land, he has a field, and he will plant his crops in the field. So the same way devotees use everyone, they have a body and they use their body to do work. เหมือนกันนะคะกับสนามเนี่ยเหมือนกับชาวนาที่เขามีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะสามารถวางแผนการทำงานของเขาได้เหมือนกันกับเรานะคะเราก็มีร่างกายของเราที่ใช้ในการทำงาน So according to how we work and what seeds we plant, we will harvest the results. แล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับการทำงานของเราว่าเราเนี่ยทำงานยังไงแล้วก็จะได้ผลของงานเนี่ยตามงานที่เราปฏิบัติ If we plant beans, we will harvest beans. And if we plant melons, we will harvest melons. ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นถั่วเนี่ยเราก็จะได้ถั่วถ้าเกิดว่าเราปลูกมะนาวเนี่ยเราก็จะได้ผลเป็นมะนาว So the field is the body and the knower of the field. One who knows this body is called the knower of the field. One who knows this body is called the knower of the field. So the knower of the field, this is there are actually two knowers of the field. เพราะฉะนั้นนั่นก็คือร่างกายของเรานั่นเองแล้วก็ผู้รู้สนามเนี่ยก็คือผู้ที่รู้ร่างกายของเรานั่นก็คือผู้ที่รู้มีความรู้เกี่ยวกับร่างกายเรียกว่าผู้รู้สนาม The two knowers of the field are the soul and the super soul. จะมีอยู่สองคนนะคะผู้รู้สนามเนี่ยจะมีสองคนด้วยกันหนึ่งก็คือดวงวิญญาณแล้วก็องค์อภิวิญญาณ And then Krishna describes also to understand this body and its knower is called knowledge. So Arjuna wanted to know what is knowledge. Krishna explains knowledge means to understand this body and the knower of the body. แล้วกฤษณะก็ทรงอธิบายตรงนี้ว่าความจริงเนี่ยความรู้นั้นมันหมายความว่าอะไรความรู้นั้นมันก็หมายความว่าการที่คนเราเนี่ยรู้ถึงสนามแล้วก็รู้ถึงผู้รู้สนาม So Lord Krishna will describe to us in more detail the body, and then he will describe also about the knower of the body. แล้วกฤษณะจะทรงอธิบายให้เราฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับสนามของร่างกายนี้แล้วก็ผู้รู้สนาม Go ahead. Next slide. Okay, so now here's an example to understand about the two knowers of the body. ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้เราเข้าใจเกี่ยวกับผู้รู้สนามสองคน
The body is like just like an apartment. We live in the body. The same way people rent an apartment, you live in an apartment. ร่างกายนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับอพาร์ตเมนต์นะคะหรือว่าห้องเช่านั่นเองเหมือนกับเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ So there are two knowers of the apartment. You have the tenant, the person who's renting the apartment, and you have also the landlord, the person who owns the apartment. They both know about the apartment. ก็เหมือนกับผู้เช่าแล้วก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์คือผู้ให้เช่านะคะผู้เช่าเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับห้องเช่าหรือเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ But the landlord has many houses. He doesn't just have one apartment. He has many apartments. So he knows about all of the apartments. But the tenant, he's only renting one apartment. He only knows about one place. ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับทั้งตึกนะคะคือทั้งอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาจะมีความรู้หมดว่าห้องไหนเป็นยังไงบ้างคือเขาจะรู้ทุกห้องแต่ว่าผู้เช่าเนี่ยเขาเช่าอยู่แค่ห้องเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้แค่ของห้องเดียว In the same way, there are two knowers of the body. There's the soul and there's the super soul. ในลักษณะเดียวกันร่างกายเราก็เหมือนกันนะในทุกๆสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีผู้รู้สองคนก็คือหนึ่งก็คือดวงวิญญาณสองก็คือองค์อภิวิญญาณ The soul, my soul, I know about my body's pain and my body's pleasure, but I don't know about everybody else's pain and pleasure. อันนี้เป็นร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ถึงความสุขของร่างกายของเราแล้วความทุกข์ของร่างกายของเราแต่เราจะไม่สามารถรู้ถึงความทุกข์หรือความสุขที่เกิดขึ้นกับอีกร่างกาย But the super soul, the Lord in the heart, he knows about everyone's pain and pleasure. แต่องค์อภิวิญญาณเนี่ยผู้ที่อยู่ในทุกๆคนทุกๆสิ่งมีชีวิตเนี่ยท่านรู้ถึงความรู้สึกของทุกๆสิ่งมีชีวิต Right? So I am like the tenant and the super soul is like the landlord. ดังนั้นพวกเราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้เช่าแล้วก็องค์อภิวิญญาณเหมือนกับเป็นผู้ที่ให้เช่าเจ้าของตึก Go ahead. Okay, so it's the same example here again. อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเหมือนกัน The farmer knows about his land. He has one piece of land, so he knows about his own land. But the king, he owns all the land and he rents the land to different farmers. He knows about all the lands. ตรงนี้นะคะให้ตัวอย่างของชาวนาเนี่ยคือเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับนาที่เขาเนี่ยทำอยู่ไร่ที่เขาดูแลอยู่ไร่หนึ่งนะคะแต่ว่ากษัตริย์จะมีความรู้เกี่ยวกับทุกไร่ที่อยู่ในประเทศนะคะคือจะมีความรู้เกี่ยวกับทุกที่ So the same way, the individual soul, the jiva, he knows about his own body, but the super soul knows about each and everyone's body. เหมือนกันนะคะจีวาเนี่ยอย่างเช่นดวงวิญญาณเนี่ยเราก็จะเหมือนกับชาวนาที่เรารู้แค่เกี่ยวกับร่างกายของเราเท่านั้นแต่องค์อภิวิญญาณเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับกษัตริย์ที่รู้ถึงทุกที่นะคะทุกๆนาทุกๆไร่ว่าเป็น Go ahead. All right, now Lord Krishna is going to tell us about the body, the field of activities, which is called the body, which means the body. แล้วตรงนี้นะคะก็จะอ่านกันว่าอันไหนเนี่ยมันหมายถึงร่างกาย So he's listing all the different elements which make up the field of activities, the body. อันนี้ก็จะเป็นธาตุต่างๆนะที่ทำให้เกิดร่างกายนี้ขึ้นมาเขาจะอธิบาย So there are 5 great elements: false ego, intelligence, the unmanifested, the 10 senses, and the mind, the 5 sense objects, desire, hatred, happiness, distress, the aggregate, the life symptoms and convictions.
all these are considered in summary to be the field of activities and its interactions. ธาตุยิ่งใหญ่ทั้งห้าอหังการปัญญาสิ่งที่ไม่ปรากฏประสาทสัมผัสทั้ง10และจิตใจอายตนะภายนอกทั้งห้าความต้องการความเกลียดชังความสุขความทุกข์ผลรวมอาการแห่งชีวิตและความมั่นใจทั้งหมดนี้โดยสรุปพิจารณาว่าเป็นสนามแห่งกิจกรรมและผลกระทบซึ่งกันและกันของมัน Okay, go ahead. Okay, so here we see the 5 great elements. There are 5 great elements, the 5 elements which make up material nature. And within the body, there are these 5 elements. ในร่างกายของเรานะคะจะประกอบไปด้วยธาตุทั้ง5นี้ Right? Our body, within the body, there is earth, there's water, there's fire, there's air, there's ether. It's all these things combined together to make up our material body. อันนี้ก็คือในร่างวัตถุของเรานะคะก็จะเปรียบไปด้วย5ธาตุนี้ก็คือดินน้ำลมไฟอากาศ We have earth. When the body dies, the body goes back to the earth. เวลาร่างกายเราตายแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็จะสูญสลายไปกับดิน And we have water in the body. We have to keep water in the body. แล้วเราก็มีน้ำในร่างกายของเรา And there's fire in the body. There's fire for digestion. Just like when we eat, we have to have fire in the belly. แล้วก็มีไฟอยู่ในร่างกายนะคะไฟที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยก็จะช่วยในการเผาผลาญ And we have to have some air in the body also. แล้วก็เราก็จะมีอากาศนะคะที่อยู่ในร่างกาย When we eat, we should be careful not to fill the belly too much. We have to leave room for air. เวลาเรากินเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยไม่ให้อิ่มมากจนเกินไปเพราะว่าจะต้องมีพื้นที่ในท้องเพื่อให้มีลมอยู่ในนั้นด้วยมีอากาศ And ether, that's what's left when you take when you take all the elements away. When there's no air, then you're left with ether. Ether is like space. แล้วก็อีเทอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับอากาศนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เหลือพื้นที่ให้กับลมแล้วมันก็จะไม่มีพื้นที่ให้อากาศในร่างกาย So these 5 elements are the basic elements of all the material bodies. เพราะฉะนั้น5ธาตุนี้เนี่ยเป็น5ธาตุพื้นฐานสำหรับร่างกายวัตถุที่ถูกร่าง Of course, it will vary according to the different living entities. Some living entities like elephant, they have a big body. They have a lot of earth in their bodies. แต่ว่าสำหรับก็จะมีธาตุแต่ละอย่างเนี่ยในปริมาณที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นช้างเนี่ยช้างจะมีปริมาณที่เป็นดินเนี่ยในร่างกายเขาเนี่ยเยอะหน่อย And then you have tiny insects, mosquitoes and ants. They have bodies, they have very small bodies, but they have some air, they have some water. So like all the elements, a few elements are there, but in much smaller quantity. แล้วก็เขาก็มีเป็นบางทีก็มีเป็นมดอะไรเงี้ยซึ่งมดเนี่ยก็จะมีทั้ง5อย่างนี้แต่ว่ามีในปริมาณที่น้อยมาก Yeah, go ahead. All right, we want to see now, we're showing the different senses because it was described in the field, the body is made up of, within the body, there are these different senses. There's knowledge acquiring senses, first of all. แล้วร่างกายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยประสาทสัมผัสนะคะอันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงประสาทสัมผัสที่จะรับความรู้ So you can see the knowledge acquiring senses. We use our eyes, we can see, we use our ears, we can hear, we use our nose, we have also tongue, and we have also skin. แล้วก็อันนี้เนี่ยประสาทสัมผัสของเราก็มีอะไรบ้างเราใช้ตาเราในการมองใช่ไหมคะแล้วก็เราใช้
หูในการฟังเราใช้จมูกในการดมกลิ่นเราใช้ลิ้นในการรับรสชาติเราใช้ผิวพรรณในการสัมผัส So then there are sense objects relating to these different knowledge acquiring senses. แล้วเราก็มีตัวที่เป็นวัตถุประสงค์หรือว่าสิ่งที่อวัยวะเนี่ยจะรับเอาความรู้มานี่นะคะ Just like one object of the senses is form, and form is only perceived by the eyes. No other sense can perceive form. Only the eyes can see form. อย่างตัวอย่างเช่นนะคะก็รูปลักษณ์นั่นเองนะคะวัตถุประสงค์ของประสาทสัมผัสต่างๆอย่างเช่นรูปลักษณ์เนี่ยรูปลักษณ์เป็นสิ่งที่เราจะสามารถใช้ดูได้ด้วยสายตา And then sound is perceived by the ears. แล้วก็เสียงนะคะเสียงเนี่ยจะใช้ในการฟังได้แค่ด้วยหูของเรา And the sense of smell is with the nose. แล้วก็กลิ่นนะคะจะได้รับโดยจมูก And tongue is used to taste. แล้วลิ้นเนี่ยใช้ในการรับรสชาติ And with our skin, we can touch things. We can feel if it's cold or if it's hot or if it's hard or if it's soft. แล้วด้วยสัมผัสนะคะสัมผัสเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่ามันแข็งหรือว่ามันนิ่มหรือว่ามันเป็นยังไง And then you can see in the middle column, there are 5 working senses. แล้วก็ในช่องตรงกลางนะคะเป็นช่องที่พูดถึงอวัยวะที่ทำงาน So the 5 working senses are listed. We have the voice, and we have the legs and the hands. ประสาทสัมผัสที่ทำงานนะคะเราก็มีเสียงมีขามีแขน And then we have also the anus and the genitals, or what we could call the anus the evacuating organ, and the genitals as the procreating organ for producing offspring. แล้วเราก็มีทวารหนักแล้วก็อวัยวะสืบพันธุ์ทวารหนักเราอาจจะบอกได้ว่าใช้ในการขับของสกปรกออกจากร่างกายแล้วก็ทวารหนักแล้วอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยก็ใช้ในการที่จะผลิตเพิ่มผลิตผลเพิ่ม So within the material body of every living entity, we have these different senses. เพราะฉะนั้นแล้วในร่างของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีประสาทสัมผัสที่แตกต่างกันแบบที่ได้กล่าวไป Of course, some creatures, they have one sense more powerful than the other. แต่ว่าในแต่ละร่างเนี่ยก็อาจจะมีประสาทสัมผัสแต่ละอย่างที่โดดเด่นกว่าอย่างอื่น We know some animals have very powerful hearing sense. เราก็รู้อยู่ว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยจะมีทักษะในการฟังเนี่ย Or they can smell things very easily. หรือว่าสัตว์บางตัวเนี่ยจะสามารถดมกลิ่นได้รับกลิ่นได้แบบเร็ว So different living entities will have more. One sense will be stronger than another. แต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ได้ออกแบบมาในรูปแบบที่ว่ามีการใช้ประสาทสัมผัสแต่ละอย่างมากน้อย But they're there. There's 15 senses there. But there's 5 knowledge acquiring senses, 5 working senses, and 5 sense objects. And then we had 5 great elements. So there was 20 elements all made in the field of activities in the body. เพราะฉะนั้นก็มีประสาทสัมผัสในการรับความรู้5ประเภทนะประสาทสัมผัสที่มีสำหรับวัตถุประสงค์5แล้วก็ประสาทสัมผัสที่ทำงานอีก5แล้วก็ธาตุที่ยิ่งใหญ่อีก5แล้วก็เป็น20 Yeah, go ahead. Okay, now we have the subtle body. We have a mind, we have intelligence, we have false ego.
แล้วก็เราก็มีร่างละเอียดนะคะร่างละเอียดเนี่ยจะประกอบไปด้วยจิตใจปัญญาแล้วก็อหังการ So we have to use the mind and the intelligence carefully and control the false ego. We have to control the mind, the subtle body. It's there. We have to be very careful to control the mind and use the intelligence properly. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกปฏิบัติในการที่จะควบคุมจิตใจนะควบคุมจิตใจได้ก็โดยการที่เราเนี่ยมีปัญญาที่ดีพอเรามีปัญญาที่ดีเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมจิตใจได้ So we have to make friends with the mind. We have to conquer over lust and anger and greed. เราต้องทำจิตใจของเราเนี่ยให้เป็นเพื่อนของเราถึงจะสามารถควบคุมราคะความโกรธแล้วก็ความโลภได้ So it's good to do things like learn slokas, memorize slokas, verses from the Bhagavad Gita. แล้วสิ่งที่แนะนำให้ปฏิบัติในที่นี้ก็คือการที่เราเนี่ยศึกษาสโลกจากหนังสือภควตกีตาการจำสโลกจากหนังสือภควตกีตาKeeps our mind active, keeps our mind engaged in Krishna consciousness. โดยการที่ให้จิตใจของเราเนี่ยได้ปฏิบัติในกฤษณจิตสำนึก And we use our intelligence to think how to serve Krishna. เราก็ใช้ปัญญาของเราคิดว่าเราจะรับใช้กฤษณะได้อย่างไร A false ego is to think I am the body, and the pure ego is to understand I am a servant of Krishna. ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าอหังการหรืออหังการที่ผิดนั่นเองอหังการที่ผิดเนี่ยคือการคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นร่างกายนี้ So we want to try to purify our ego. Remember, we are Krishna's servant. การทำให้อหังการของเรานี้บริสุทธิ์ขึ้นก็โดยการที่เราเนี่ยให้เราระลึกถึงเสมอว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า Go ahead. All right. So now we're seeing the relationship. We have three bodies. We have a gross body, the physical body, and then we have a subtle body, which is like the mind, the intelligence, the ego, and we have a soul, which is like the spiritual body. อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างให้เราเข้าใจนะคะอันดับแรกเนี่ยเรามีร่างหยาบนะคะก็คือร่างนี้ที่เราเห็นกันอยู่สัมผัสกันอยู่นะคะร่างหยาบแล้วก็เรามีร่างละเอียดนะคะร่างละเอียดที่ประกอบไปด้วยดินนะที่ประกอบไปด้วยจิตใจปัญญาอหังการแล้วก็มีดวงวิญญาณนะคะดวงวิญญาณเป็นทิพย์ Now the soul is eternal, but the gross body, the gross body is not eternal. That's temporary, and that's changing. ดวงวิญญาณเนี่ยเป็นทิพย์นะแต่ว่าร่างหยาบเนี่ยไม่ได้เป็นทิพย์เป็นวัตถุเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ The gross body, just like the body takes birth, and then it grows, and then it maintains, then it will produce some byproducts, and then it will dwindle, it gets old, and then it dies. ร่างนี้ใช่ร่างหยาบเนี่ยก็จะมีการเกิดมาหลังจากนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตคงอยู่ระยะหนึ่งหดตัวสืบพันธุ์แล้วก็แก่ตายไปในที่สุด But the subtle body and the soul, they live together. When the body dies, the physical body dies, the subtle body goes with the soul and will take another birth. แต่ว่าสำหรับดวงวิญญาณแล้วเนี่ยคือดวงวิญญาณเนี่ยก็จะไปกับร่างละเอียดด้วยนะคะเวลาตายเนี่ยแล้วไปเกิดใหม่ดวงวิญญาณก็จะไปด้วย The subtle body carries our desires, which we have at the time of death, and will take our desires to the next life. แล้วร่างละเอียดเนี่ยจะนำเอาความต้องการที่เรามีตอนเราออกจากร่างหยาบนี้เนี่ยไปกับเราสำหรับไปในร่างต่อไป But the subtle body is also material. It's made up of material elements, the mind, the intelligence, and the false ego. This is material. It's subtle, but it's material. It's not spiritual.
แต่ร่างหยาบนี้เนี่ยก็ยังเป็นวัตถุอยู่ทั้งจิตใจปัญญาและร่างกายเนี่ยตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นวัตถุอยู่ยังไม่ได้เป็นทิพย์ But the soul is spiritual, and the soul can go to the spiritual world. แต่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยเป็นทิพย์ดวงวิญญาณจึงสามารถไปโลกทิพย์ได้ But the subtle body doesn't go to the spiritual world. แต่ว่าร่างละเอียดนี้เนี่ยจะไม่ได้ไปโลกทิพย์ Go ahead. So here you can see some of the different changes which people go through with their material bodies. อันนี้นะเราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะเมื่อตอนบุคคลอยู่ในร่างวัตถุ You can see in the top the lady's picture different faces according to different feelings and different emotions. Sometimes angry, sometimes happy, sometimes sad. แล้วก็ข้างบนนะคะก็เป็นรูปสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกที่เรามีนะคะบางครั้งเนี่ยโมโหบางครั้งก็รู้สึกรังเกียจบางครั้งมีความสุขบางครั้งก็เสียใจ So these are all different emotions which are experienced by the material body through the subtle mind. อันนี้นะก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกนะที่เราจะมีความรู้สึกเมื่อได้สัมผัสกับความเป็นอยู่ทางโลกวัตถุ The feeling of anger or happiness or sadness is in the mind, but it's expressed in the face. So we say the face is the index of the mind. เพราะฉะนั้นความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความโกรธความสุขหรือความเศร้าเนี่ยมันเกิดขึ้นในจิตใจของเราแต่มันจะมีการแสดงออกมาทางสีหน้าของเราเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าหน้าตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนของจิตใจ Okay, go ahead. So Lord Krishna then describes about knowledge. Texts 8 to 12, we're going to hear about the process of knowledge. และในสโลกที่8ถึง12ของบทนี้นะคะคริชนาจะอธิบายในส่วนของความรู้ So there are actually 20 items of knowledge. ทั้งหมดนี้นะมีประมาณ20รายการนะความรู้มีประมาณ20รายการ And the one which is most important for us as devotees is constant and unalloyed devotion to Krishna. และสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสาวกเนี่ยก็คือการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องโดยไม่หวังผล So there are different, you can see different things like cleanliness. It will help us by keeping everything nice and clean. Then it will help us to become more devotional. แต่มีคุณสมบัติที่สำคัญอื่นๆนะคะอย่างเช่นความสะอาดซึ่งคุณสมบัตินี้ถ้าเราพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีการอุทิศตนเสียสละรับใช้มากขึ้น And we have to be humble and without pride. And we should be non-violent and tolerant. แล้วก็เราก็ควรที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่หยิ่งยโสไม่เบี่ยงเบียนอดทน But if we just simply practice this constant and unalloyed devotion to Krishna, then all of these qualities will come. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนาด้วยความบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้คุณสมบัติดีๆเนี่ยพัฒนาขึ้นในตัวเรา So Lord Krishna is saying, he said, all of these I declare to be knowledge, and besides this, whatever else there is, maybe then that is ignorance. ตอนที่คริชนาอธิบายบรรยายไป20คุณสมบัตินี้แล้วท่านก็จะบอกว่าข้าเนี่ยบอกว่าตรงนี้เนี่ยข้าขอประกาศว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าความรู้และอะไรที่นอกเหนือไปจากนี้เรียกว่าอวิชชา Okay. Go ahead. Okay, so what is knowledge, right?
we ask you, what is, so here are some of the items from those 20 items which were there in verses 8 to 12. One is to approach a spiritual master. แล้วก็ถ้าเราถามว่าอะไรคือความรู้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนคำตอบเนี่ยก็จะเอามาจากสรุปที่8ถึง12และหนึ่งในนั้นก็คือการเข้าพบพระอาจารย์ทิพย์ผู้เชื่อถือได้ Yeah, everybody has to have a spiritual master. Lord Krishna had a spiritual master. Lord Chaitanya had a spiritual master. And Prabhupada had a spiritual master. มีความจำเป็นสำหรับทุกคนที่ต้องมีพระอาจารย์ทิพย์คอยนำทางนะแม้แต่กฤษณะเองเนี่ยตอนนี้พระองค์ทรงมาพระองค์ก็ทรงมีพระอาจารย์ทิพย์นะศิลปะพานของเราก็ทรงมีพระอาจารย์ทิพย์ทุกคน Of course, everybody can choose when and who they want to be their spiritual master and when they want to take the spiritual master. แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ในการเลือกพระอาจารย์แล้วก็มีสิทธิ์ในการเตรียมตัวให้พร้อมในการมีพระอาจารย์ว่าเขาอยากจะให้ใครเป็นพระอาจารย์ของตัวเองแล้วก็เมื่อไหร่ And with the help of the spiritual master, then we'll learn to cultivate constant and unalloyed devotion to Krishna. แล้วเมื่อเราเนี่ยเข้าพบพระอาจารย์ทิพย์แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเรียนรู้หลักการที่เราจะพัฒนาการอุทิศตนเสียสละรับใช้แต่ต่อ Krishna. And by doing devotional service, then we'll gradually train the mind to be even to keep the mind steady in both pleasant and unpleasant situations. แล้วจากการฝึกฝนเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมจิตใจของเราได้แล้วก็จะมีการปฏิบัติตัวอย่างมั่นคงทั้งในสถานการณ์ที่เราชอบหรือต้องการให้มันเป็นไปหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่อำนวยความสะดวกให้กับเรา And we have to understand, knowledge is also to understand the importance of self-realization. ความรู้ก็เป็นส่วนที่ให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของการรู้แจ้งแห่งตน And knowledge also means to make a search, philosophical search for the absolute truth. และความรู้ก็หมายถึงการที่เราเนี่ยค้นหาสัจธรรม So these are some of the main items of knowledge, the process of knowledge. We have to do these things. อันนี้นะเป็นในส่วนของความรู้นะคะเป็นวิธีความรู้เนี่ยว่าจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ที่เราได้ By the process of knowledge, we will understand the field of activities, meaning the body, and we'll also understand the knower of the field, meaning the soul and the super soul. แล้วด้วยการช่วยเหลือของความรู้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมาถึงระดับของการที่เรารู้สนามแล้วก็รู้ถึงผู้รู้สนาม Go ahead. All right. If one takes to devotional service in full Krishna consciousness, the other 19 items automatically develop within him. แต่ว่าถ้าบุคคลเนี่ยรับเอากฤษณาจิตสำนึกมาปฏิบัติอย่างจริงจังเนี่ยจะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยพัฒนา19คุณสมบัติที่ได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยโดยอัตโนมัติ So there were 20 items, and the one is pure and unalloyed devotional service. So that is service in full Krishna consciousness. And if we do that one, then the other 19 will gradually develop. ใน20ข้อที่ได้กล่าวมานะคะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อกฤษณะด้วยความบริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอถ้าเกิดว่าทำสิ่งนี้ได้เนี่ยคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยมันก็จะพัฒนามาเองโดยปริยาย Yeah, go ahead. I'll be going on to text number 14. We're going to hear about the knowable. The knowable means the soul and the super soul. แล้วก็ในสรุปนี้นะคะเราก็จะพูดถึงผู้รู้แล้วก็สนามนั้นก็คือดวงวิญญาณแล้วก็องค์อภิวิญญาณ
Right? Arjuna wanted to know what is the knowable. So Krishna describes everywhere are his hands and legs, his eyes, heads and faces, and he has ears everywhere. In this way, the super soul exists, pervading everything. ทุกหนทุกแห่งหนเป็นพระกรและพระเพาของพระองค์ พระเนตร พระเศียรและพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์ทรงมีพระกรรมอยู่ทุกหนทุกแห่ง องค์อภิวิญญาณทรงเป็นเช่นนี้ ทรงแผ่กระจายอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ทรงแผ่กระจาย The super soul pervades everything, is in the atom. He's not only in the heart of every living entity, he's also in the atoms. องค์อภิวิญญาณเนี่ยทรงแพร่กระจายอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ในสิ่งมีชีวิตเท่านั้น แต่ว่าอยู่ในทุกอะตอม And he's a person, so he has sense, he has hands and legs, he has eyes and ears. He sees everything, he can hear everything. และพระองค์เนี่ยทรงเป็นทรงมีบุคลิกภาพเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงสามารถเห็นได้ทรงมีมือมีตามีทุกอย่าง Go ahead. So the example was given, just like the sun is the sunlight is everywhere. The sun is in one place, but the sunlight is everywhere. So the same way, the super soul, Krishna, he's in one place, but he's everywhere. ขอมาให้ตัวอย่างนะคะของพระอาทิตย์ว่าพระอาทิตย์เนี่ยทรงอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าแสงของพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ทุกหนทุกแห่ง Yeah, go ahead. Krishna accepts leaf, flower, fruit, water when offered with love. พระเจ้าเนี่ยจะทรงรับเอาใบไม้ดอกไม้ผลไม้น้ำถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถวายให้พระองค์ด้วยใจรัก So this was stated earlier in the 9th chapter. อันนี้นะได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วในบทที่9 This is one of the verses you want to learn. อันนี้นะเป็นหนึ่งในสโลกนะคะที่เราเนี่ยควรที่จะเรียนรู้นะคะจำ You like to memorize verses? This is a famous verse to quote. ถ้าเกิดว่าเราอยากจะจำสโลกเนี่ยสโลกนี้เป็นสโลกที่แนะนำให้จำ So we see Krishna, he accepts what we offer. That means he has hands, or he can eat. He has a tongue. เราสามารถเห็นได้ว่าคริชนาเนี่ยจะทรงยอมรับสิ่งที่เราเนี่ยถวายให้กับพระองค์เพราะพระองค์เนี่ยทรงมีมือแล้วก็พระองค์ทรงมีลิ้นนะคะในการสัมผัสอาหารที่เราจะถวาย But if you're going to offer it to Krishna, you must offer it with love. Then only he will accept. แต่มีข้อแม้อยู่ว่าในการถวายให้คริชนาเนี่ยเราจะต้องถวายให้พระองค์ด้วยความรักและการอุทิศตนถึงจะทำให้พระองค์เนี่ยรับเอาสิ่งนั้นไว้ Go ahead. All right, verse number 15. The super soul is the original source of all senses, yet he is without senses. He is unattached, although he is the maintainer of all living beings. He transcends the modes of nature, and at the same time, he is the master of all the modes of material nature. องค์อภิวิญญาณทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดิมของประสาทสัมผัสทั้งหมดถึงกระนั้นพระองค์ทรงไม่มีประสาทสัมผัสทรงไม่ยึดติดถึงแม้ว่าทรงเป็นผู้ค้ำจุนมวลชีวิตพระองค์ทรงเป็นทิพย์อยู่เหนือระดับธรรมชาติและในขณะเดียวกันทรงเป็นเจ้านายของระดับแห่งธรรมชาติวัตถุทั้งหมด So the super soul is being described that he is without senses. This means he's without material senses, but he has spiritual senses. ตรงนี้นะคะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ไม่มีประสาทสัมผัสและทรงไม่ยึดติดนักบอกว่าไม่มีประสาทสัมผัสหมายถึงไม่มีประสาทสัมผัสที่เป็นวัตถุ Yeah, because he's the source. He's the original source of all the senses. They all come from him.
You think he doesn't have senses? He has, but he has not. He doesn't have material senses. He has spiritual senses, not like ours. Our senses are material, but Krishna's senses are spiritual. เพราะว่าพอพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดิมแท้ของประสาทสัมผัสแน่นอนว่าพระองค์เนี่ยทรงมีประสาทสัมผัสแต่ประสาทสัมผัสที่พระองค์มีเนี่ยทรงแตกต่างจากเราของเราเนี่ยเป็นวัตถุแต่ว่าของพระองค์เนี่ยมันเป็นทิพย์ His senses are very special. With any one of his senses, he can perform the acts of another sense. ความพิเศษของประสาทสัมผัสของพระองค์เนี่ยก็คือประสาทสัมผัสหนึ่งสามารถทำหน้าที่แทนประสาทสัมผัสหนึ่งได้ประสาทสัมผัสอื่นได้คือสามารถทำหน้าที่แทนได้ Means he can taste with his eyes. เหมือนกับว่าเหมือนกับที่พระองค์เนี่ยทรงสามารถกินโดยสายตาของพระองค์ได้ He can touch with his ears. พระองค์ทรงสามารถสัมผัสกับหูของพระองค์ได้ All the senses are exchangeable in Krishna's case. ประสาทสัมผัสของพระองค์เนี่ยจะสามารถทำงานหรือทำหน้าที่แทนกันได้ So he is transcendental. He's not under the modes of nature. พระองค์เนี่ยทรงเป็นทิพย์และอยู่เหนือระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ Go ahead. Krishna's senses are not material. They are transcendental. Right? Yeah, we said. We just said. ประสาทสัมผัสของคริสต์เนี่ยเป็นทิพย์ไม่ใช่วัตถุนะ Text number 16. The supreme truth exists outside and inside of all living beings, the moving and the non-moving. Because he is subtle, he is beyond the power of the material senses to see or to know. Although far, far away, he is also near to all. คำแปลนะคะบอกว่าสัจธรรมสูงสุดทรงอยู่ภายนอกและภายในของมวลชีวิตทั้งที่เคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่เนื่องจากพระองค์ทรงมีความละเอียดอ่อนจึงทรงอยู่เหนือพลังอำนาจของประสาทสัมผัสวัตถุที่จะเห็นหรือจะรู้ได้ถึงแม้ว่าทรงอยู่ไกลแสนไกลพระองค์ก็ทรงอยู่ใกล้ชีวิต So the supreme truth, we're talking about the super soul, is outside and inside of all beings. He's outside in the form of the Supreme Lord, and he's inside in the form of the super soul. อันนี้นะคะพูดถึงว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ภายนอกแล้วก็ทรงอยู่ภายในทรงอยู่ภายนอกเนี่ยก็หมายถึงว่าทรงอยู่ภายนอกเหนือภายนอกโลกเลยใช่ไหมแล้วก็ทรงอยู่ภายในเนี่ยก็ทรงอยู่ภายในใจเราในรูปขององค์อภิวิญญาณ And he's not only in the moving beings, he's also in the non-moving beings. Non-moving beings are things like trees. They also have a soul. So the super soul is also in trees. It's also in people and animals. It's in all living entities, moving or non-moving. แล้วก็สิ่งที่เคลื่อนที่ได้แล้วไม่เคลื่อนที่นะเคลื่อนที่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไปมาปกติสิ่งที่ไม่เคลื่อนที่เนี่ยก็เหมือนกับพวกต้นไม้นะซึ่งต้นไม้เนี่ยก็มีวิญญาณและมีองค์วิญญาณแต่ว่าเขาจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ But our material senses, we're not able to see him because his body is not gross, it's not manifest, it's subtle. แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเห็นพระองค์ได้เพราะว่าร่างกายของพระองค์เนี่ยมันไม่ได้เป็นลางหยาบเป็นละเอียด So he's far away. The spiritual world is very far away, but he's also very near because he's in our heart. He's in the heart of everyone. บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ไกลแสนไกลนั่นก็หมายถึงโลกทิพย์นะคะซึ่งโลกทิพย์เนี่ยอยู่ไกลแสนไกลจากเราแต่พระองค์ก็ทรงอยู่ใกล้กับมวลชีวิตนั่นก็คืออยู่ในทุกๆมวลชีวิตในรูปขององค์อภิวิญญาณ Go ahead. Next one. Text 17. Although the super soul appears to be divided among all beings, he is never divided.
he is situated as one. Although he is the maintainer of every living entity, it is to be understood that he devours and develops all. ถึงแม้ว่าองค์อภิวิญญาณดูเหมือนจะแบ่งแยกในชีวิตทั้งหลาย พระองค์ทรงไม่เคยแบ่งแยก ทรงสถิตเสมือนเป็นหนึ่ง ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ค้ำจุนทุกๆชีวิต เข้าใจว่าพระองค์ทรงกลืนและพัฒนาทั้งหมด So we were saying the super soul is in the heart of all the living entities, but we shouldn't think it's only one part in each living entity. The super soul is there in all the living entities, and he's complete in each heart. ตรงนี้ก็ให้เราเข้าใจว่าถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยทรงแบ่งแยกภาคไปอยู่กับทุกๆดวงชีวิตก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถึงกระนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงไม่ได้มีการแบ่งแยกออกไป Just like the sun, the one sun is in the sky, and that one sun can be reflected in so many different places. ให้ตัวอย่างของพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นแค่หนึ่งดวงแต่ว่าหนึ่งดวงนั้นของพระอาทิตย์เนี่ยสามารถให้แสงสว่างไปได้หลายที่มาก There's only one sun, but the sun appears in so many different places. ความจริงมีพระจันทร์พระอาทิตย์เพียงดวงเดียวเท่านั้นแต่ว่าจากทุกที่เนี่ยก็จะสามารถเห็นพระอาทิตย์ได้ So in the same way, the super soul is one, situated everywhere. ในลักษณะเดียวกันนะองค์อภิวิญญาณเนี่ยทรงเป็นหนึ่งพระองค์ทรงประทับอยู่ทุกคนทุกแห่ง And he is maintaining everyone. และพระองค์ก็ทรงค้ำจุนดูแลทุกๆสิ่งมีชีวิต But he also causes that he devours and develops everyone. และพระองค์ก็ทรงพัฒนาทุกคนด้วย Go ahead. Text 18. He is the source of light in all luminous objects. He is beyond the darkness of matter and is unmanifested. He is knowledge. He is the object of knowledge, and he is the goal of knowledge. He is situated in everyone's heart. พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแสงในสิ่งที่เจิดจรัสทั้งหลายทรงอยู่เหนือความมืดแห่งวัตถุและทรงไม่ปรากฏพระองค์คือความรู้พระองค์คือตัวแห่งความรู้และพระองค์คือจุดมุ่งหมายแห่งความรู้พระองค์ทรงสถิตอยู่ภายในหัวใจของทุกๆชีวิต So in this way, Lord Krishna is showing us, he's talking about the super soul because he said he's situated in everyone's heart. So this is the super soul. อันนี้เนี่ยก็อธิบายถึงองค์อภิวิญญาณนะคะบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงอาศัยอยู่กับทุกๆชีวิตนะในหัวใจของทุกๆชีวิตในรูปขององค์อภิวิญญาณ Go ahead. 19. Thus the field of activities, the body, knowledge, and the knowable have been summarily described by me. Only my devotees can understand this thoroughly and thus attain to my nature. ดังนั้นข้าได้อธิบายโดยสรุปถึงสนามแห่งกิจกรรมร่างกายความรู้และสิ่งที่รู้ถึงได้บรรดาสาวกของข้าเท่านั้นที่สามารถเข้าใจโดยตลอดและบรรลุถึงธรรมชาติของข้า So this is very difficult subject matter for people, and if people are not devotees, they won't be able to understand. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นหัวข้อที่เราจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาวกเนี่ยจะเข้าใจยาก We can never understand with our limited mind and senses. อาจจะเป็นการเข้าใจยากสำหรับเราด้วยปัญญาที่มีขีดจำกัดของเรา But if we want to understand, we have to hear the descriptions as it's given by Krishna himself.
แต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาความเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องฟังเกี่ยวกับคำบรรยายที่ให้โดยคริชนาด้วยพระองค์เอง So we have to hear from Krishna and from Krishna's devotees, and then it becomes understandable. เราต้องฟังเกี่ยวกับคริชนาแล้วเกี่ยวกับสาวกของพระองค์แล้วเราถึงจะเข้าใจ And the result of this knowledge is that we can go to Krishna, to be with Krishna. และผลของความรู้นี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถไปอยู่กับคริชนาได้ไปถึงคริชนาได้ Yeah, go ahead. So here we see Lord Jagannath, the Lord of the universe, the big, very big deity of Lord Jagannath. This is a deity in India. แล้วในรูปนี้นะคะก็เป็นรูปของพระเจ้าแห่งจักรวาลนะคะเป็นพระปฏิมาที่ประเทศอินเดียใหญ่มาก So Lord Jagannath, he is the Supreme Lord, Lord Krishna. He takes a special form to bless his devotees. นี่เนี่ยก็เป็นรูปของพระองค์เจ้าจักรนาถนะคะก็คือกฤษณาเองนะแต่เป็นรูปลักษณ์พิเศษของพระองค์นะคะ People, ordinary people, materialistic people, they cannot understand this form of Lord Jagannath, but to the devotees, it's very real and inspires their devotion. ในรูปลักษณ์นี้เนี่ยสำหรับนักวัตถุนิยมทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าใจถึงความพิเศษของรูปลักษณ์นี้ของคริชนานะแต่ว่าสำหรับสาวกแล้วเนี่ยรูปลักษณ์นี้ของพระองค์มีความสำคัญมาก Go ahead. So here's a message from Srila Prabhupada. Srila Prabhupada is telling us how Lord Chaitanya has given us a very special gift. ตรงนี้นะคะศิลปวานบอกเราว่าพระองค์เจ้าเจตญะเนี่ยทรงให้ของขวัญที่พิเศษกับเรา And he says that it's not easy, not everyone is able to understand what's in the knowledge which is in the scriptures. แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับความรู้ที่ได้ให้ไว้ในพระเวท But Lord Chaitanya is very merciful, and he has given us a very special process. แต่ว่าพระองค์เจ้าเจตญะเนี่ยพระองค์ทรงมีพระเมตตามากพระองค์ก็เลยให้วิธีที่ง่ายกับเรา Lord Chaitanya has taught everyone just to chant the holy name of the Lord, chant the Maha Mantra. พระองค์เจ้าเจตญะทรงสอนให้ทุกคนเนี่ยสวดภาวนาหริกฤษณมหามนต์ And when we chant the Hare Krishna mantra, then gradually everything will be revealed to us, will become very clear. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหมั่นสวดภาวนาหริกฤษณมหามนตราเป็นประจำสม่ำเสมอทุกสิ่งทุกอย่างความรู้เหล่านี้เนี่ยมันก็จะชัดเจนกับเรามากขึ้น So this is the special power of the Maha Mantra. อันนี้เนี่ยเป็นพลังพิเศษของมหามนต์ If we take shelter of the holy name, then all the knowledge of the Vedas is there in the holy name. ถ้าเรารับเอาพระนามมาเป็นที่พึ่งเนี่ยความรู้ทั้งหมดบทสรุปทั้งหมดของพระเวทอยู่ที่นั่นแหละ So we have to remember to chant Hare Krishna. This is very important. เพราะฉะนั้นเราก็ควรจำไว้ว่าเราเนี่ยต้องสวดภาวนาหริกฤษณเพราะตรงนี้สำคัญมากๆ Before you read the books and after you read the book, you want to chant Hare Krishna mantra. ก่อนที่เราจะอ่านหนังสือแล้วก็หลังจากที่เราอ่านหนังสือเนี่ยเราต้องสวดภาวนาหริกฤษณ It will help us to understand and to remember all the knowledge. เราตรงนี้เนี่ยจะช่วยเราให้เข้าใจแล้วก็ได้รับความรู้ Actually, in everything we do, we want to chant Hare Krishna. Before cooking, chant Hare Krishna, and after cooking, chant Hare Krishna. ก่อนที่เราจะทำทุกอย่างเนี่ยความจริงแล้วเราควรที่จะสวดหริกฤษณอย่างเช่นก่อนทำกับข้าวควรสวดหริกฤษณหลังทำกับข้าวเสร็จควรสวดหริกฤษณ
Remember the holy name. Keep the holy name always on our tongue. แล้วก็ระลึกถึงพระนามแล้วก็ให้พระนามเนี่ยอยู่บนลิ้นของเราอยู่ตลอด Okay, so is there more slides? I think that's it. Yeah. Yes question Yeah. Any questions? Oh yes Guru Mataji I can't see her name Where? Oh, Jolie Mataji Celine, yeah, from Malaysia. Hare Krishna, Guru Maharaj. When we leave our gross body, we have our subtle body. What is the quality of the subtle body that qualifies us to enter Vaikuntha or Goloka Vrindavan? Well, if we want to enter Vaikuntha or Goloka Vrindavan, we have to give up the subtle body. We don't go to Vaikuntha with the subtle body. The subtle body's material stays in the material world. So we don't have our mind, we don't own our mind, we only have real intelligence and we don't have false ego. Is that? We have a spiritual mind and spiritual intelligence and spiritual ego. I see. Hare Krishna. I have another question. I think This first. okay. คำถามของมาตาจีนะคะก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปโลกทิพย์เนี่ยเราจะต้องทำให้ร่างละเอียดของเราเนี่ยบริสุทธิ์มาถึงระดับไหนเราถึงจะไปโลกทิพย์ได้ค่ะกุรุมาราตอบว่าร่างละเอียดของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุซึ่งไม่สามารถไปโลกทิพย์ได้ในการไปโลกทิพย์เนี่ยเราจะใช้ร่างทิพย์ในการไปโลกทิพย์เท่านั้นเราจะไม่เอาสิ่งที่เป็นวัตถุเหล่านี้เนี่ยไป Yes, Jolene? Hare Krishna. I have a not so pleasant question to ask. If the body is accompanied by Paramatma, and if so, let's say I have a tapeworm in my body, the tapeworm is also accompanied with Paramatma, which means that when I chant Hare Krishna, I'm also serving these things in my body as well. I don't see the connection between the tapeworm and the Paramatma. Because you said that the super soul accompanies every living entity. Yes, so that the tapeworm has its own Paramatma. There's another Paramatma in the tapeworm. So when I chant, wouldn't it be chanting to be heard? Oh yes, I think it doesn't make sense. Thanks. Sorry for asking. Thank you, Ya Guru Maharaj. Okay. Yes, Arjuna. Yes Guru Maharaj Geeta Mataji have a question Yes, Geeta. Hare Krishna. Hare Krishna Dandavat Pranam Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna ค่ะพี่อาจารย์คือคำถามของหนูก็คือเราจะไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของธรรมชาติวัตถุได้อย่างไรบ้างนะคะ Okay her question is how can we come above the material nature how can we not be controlled by this material nature Yes, this is answered in the Bhagavad Gita, actually. There's a verse, it's in this chapter, in the 13th chapter. They did not include it, but it's there in this chapter. There's a verse which says, simply by engaging in devotional service, then one can come to the transcendental platform. ความจริงสิ่งนี้นะคะได้ตอบไว้แล้วในภควตคีตานะครับในประมาณบทที่13เนี่ยก็จะมีอยู่ซึ่งได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าบุคคลปฏิบัติการโดยที่ตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนาเนี่ย
เขาจะอยู่เหนือการควบคุมของธรรมชาติวัตถุ Right? We simply have to take up devotional service. We have to chant, or we have to hear about Krishna, or we do some service for Krishna, and in this way we transcend the modes of nature. We come to the transcendental platform. จากการที่เราเนี่ยปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้โดยการสดับฟังเกี่ยวกับกฤษณาการสวดภาวนาเกี่ยวกับพระนามของพระองค์เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตนเองขึ้นแล้วก็มาสามารถอยู่เหนือระดับธรรมชาติวัตถุได้ So when you feel depressed, when you feel lonely, when you feel miserable, or then you should chant Hare Krishna, take up devotional service, and you overcome these feelings. จะเมื่อใดก็แล้วแต่ในชีวิตที่เรารู้สึกว่ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกผิดหวังรู้สึกสิ้นหวังหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ให้เราหันมาพึ่งพระนามให้เราเนี่ยหันมาสวดมนต์แล้วมันก็จะทำให้ดีขึ้นทำให้จิตใจ Understand, Gita? Understand, Guru Maharaj. Thank you for your advice. Hare Krishna. Hare Krishna. Yogita Mataji, please. Thank you, Mataji. Hare Krishna, Gurudev. Please accept my humble obeisances. Gurudev, as it said here, we have our limited minds and senses. And then again, also, it says that we should be anya bilashita shunyam, and then only we can be attracted to Lord Krishna. Gurudev, so I want to ask, what about the attraction that we are currently having? Isn't that considered to be attraction yet towards serving the Lord, or that confuses me a bit? What do we call the feelings that we have right now, or the level of attachment that we have right now? How do we identify with that, Gurudev? Well, the attachment which we have just now is maybe mixed with our devotional, our devotion is mixed. It's not pure. It's mixed with our material desires. โอเคคำถามของมาตจีนะคะถามว่าแล้วการแล้วกว่าจะถึงระดับการปฏิบัติกฤษณะด้วยใจรักเนี่ยคือมันจะต้องถึงระดับแบบบริสุทธิ์มาแล้วตอนนี้นะตอนที่เราปฏิบัติกันอยู่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราถือว่าอยู่ในระดับจิตสำนึกไหนแล้วนะคะกุรุมาราบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ในระดับการแบบว่าผสมผสานระหว่างการด้วยต้นเสียสละรับใช้ด้วยแล้วก็วัตถุจิตสำนึกด้วยตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ในขั้นของการผสมผสานอยู่ Our devotional service is not so steady. But sometimes, we're very devoted, and other days we're not so devoted. Other days we become lazy, or we get distracted. We do other things. We get absorbed in family, relatives, and things. เพราะบางวันเนี่ยคือเราจะปฏิบัติอย่างเต็มที่เราจะปฏิบัติอย่างจริงจังแต่บางวันเนี่ยเราจะรู้สึกขี้เกียจในการปฏิบัติแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคไปหาเพื่อนไปหาญาติสังฆญาติไปสังสรรค์อะไรอย่างนี้ So devotional service has to be uninterrupted. It has to be very regular, that you do it every day, all the time. การอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยจะต้องมีความมั่นคงก็คือแล้วก็สม่ำเสมอคือเราจะต้องปฏิบัติเนี่ยทุกวันและทุกที่ทุกเวลา Of course, you may say, well, I have to work, I have a job. Okay, so you work for Krishna. You work in Krishna, in Krishna consciousness. You keep Krishna in your heart. เราจะบอกว่าเราจะต้องทำงานเราจะต้องทำโน่นทำนี่ก็โอเคคุณก็ทำงานได้แต่เธอก็ทำเพื่อกฤษณะได้ You remember, you're working just so that you can buy nice flowers and fruits to offer to Krishna. Yes, Gurudev.
เราสามารถทำงานแล้วก็เอาเงินที่เราทำเนี่ยเราสามารถซื้อผลไม้ดอกไม้สวยๆให้กฤษณะได้ So the service must be ahaitaki apratihata, unmotivated. We don't worship, we don't have any material desires. We're not asking Krishna for anything. We're simply, our only prayer is, please engage me in your service. A devotee just simply wants more service. แล้วการอุทิศตนเสียสละรับใช้ของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนซึ่งเราก็ปฏิบัติในการรับใช้กฤษณะไปโดยไม่หวังผลอะไรตอบแทนจากเรา So we have so many things, different things come up in our life and we get problems. We'll pray to Krishna to help us. Our devotional service is mixed, it's not so pure. เพราะฉะนั้นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรูปแบบผสมผสานกับความต้องการทางวัตถุอยู่ด้วยนิดนะเพราะบางวันเราอยากทำเต็มที่บางวันเราทำยังไม่เต็มที่ฉะนั้นอันนี้ก็เป็น But it's becoming pure gradually. You just keep going, keep practicing, keep doing as you're doing, and gradually your devotion, your service will become pure. สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราควรที่จะทำต่อไปพยายามทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเอง You've made so much progress since you first became a devotee. You've come a long way. So just keep going. เราได้พัฒนามามากแล้วจากวันแรกที่เรามาเป็นสาวกจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราก็แค่ดำเนินต่อไป Yes, Gurudev. Thank you very much. Hare Krishna. Next question from Shaya Mataji Gurumaharaj. Yeah, sure. เชิญค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Sri Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะเนื่องจากว่าเวลาพี่สวดมนต์นะคะchantingในจับว่าในทุกๆวันเนี่ยบางทีเรามีเหมือนกับว่าอารมณ์ในการสวดมนต์ในแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันฉะนั้นบางวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดถึงลีลาของกฤษณะบางวันเราคิดถึงพระนามหรือบางวันเราเหมือนกับว่าตอนระหว่างเราchantingอยู่เนี่ยเรามีอะไรเราคุยกับกฤษณะอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ละอารมณ์มันจะหลากหลายไม่เหมือนกันอยากจะให้กุรุมหาราชแนะนำนิดนึงค่ะว่าสิ่งที่พี่ปฏิบัติอยู่หรือว่ามันความหลากหลายตรงเนี้ยเวลาเราคิดถึงกฤษณะในแต่ละรูปแบบเนี่ยมันเป็นวิธีที่ถูกต้องเวลาเราสวดมนต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ Guru Maharaj, her question is nowadays when she chants, she have a different mood of chanting every day. Some day when she chants, she think about Krishna Leela. Sometimes when she chants, she think about the glorification of the holy name. Sometimes when she chants, she think about something like that, like different mood every day. So is that okay that she is doing her rounds in this way, or any suggestion you would like to give her? Well, remember, she has to hear the holy name. That's the most important thing. That you're thinking about this or that, it's all right. What you're thinking is in relation to your devotional service, but what you should be thinking is, am I chanting the holy name properly? Am I chanting with devotion? เพราะกรุมาบอกสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือการฟังนั่นเองการที่เราคิดอย่างที่คิดอะไรเกี่ยวกับกฤษณะเนี่ยมันก็ถือว่าดีแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดในการสวดมนต์ก็คือการฟังมหามนต์ที่เราสวด Am I chanting from the heart? You remember when we're chanting the holy name, we're addressing Lord Krishna. We're calling his name. So you're calling to Krishna, but in your heart, you're thinking something else. เวลาเราสวดมนต์เนี่ยเราต้องสวดจากใจของเราแล้วก็เรียกกฤษณะจากใจเพราะว่ากฤษณะกับพระนามของพระองค์เนี่ย
คือไม่แตกต่างกันอันนี้เราจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วเราก็เหมือนกับเราเนี่ยกำลังเรียกร้องหาพระองค์อยู่ So we want to try to improve the quality in our chanting, right? Quality is also important. เพราะฉะนั้นคุณสมบัติเนี่ยก็คุณสมquality ก็คือแบบคุณสมบัติการสวดมนต์เนี่ยก็สำคัญนะคะควรมีคุณสมบัติที่ดี Just like so many people may say your name, they say Shaya, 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 you know, and sometimes some people may say your name very nicely, and some people may, oh, Shaya, Shaya, you know, they may say it a very nasty way. So there's quality in chanting the name. เพราะฉะนั้นนะคะเราก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนเรียกชื่อเราเรียกชื่อเรา แล้วก็บอกว่าชายาชายาชายาหรือบางคนเรียกแบบไม่ตั้งใจชายาชายาอย่างเงี้ยใครที่เรียกเราแบบตั้งใจเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ยเรียกชื่อเราอยู่นี่ว่าชายานี่ว่าอะไรเราจะรู้สึกอย่างไรआम्हीला फरक पडतो आणि भगवानलाई पनि अवश्य फरक रोजी म रुक्साना माताजीलाई नेपालीमा हाल्ने You have to leave. ल हरि खबर खा या ल खबर खा Yes, But Antaranga got some question. no, Guru Maharaj, he have to leave, so I just changed to Ruksana Mataji to be the translator. Oh, okay. Yes. All right. So, yes, in chanting the holy name, remember there's offenses to be avoided. And one of the offenses is to be inattentive while chanting. So it's important, you know, be attentive to your chanting. แล้วในการสวดมนต์เราก็จะมีอาบัติ10ประการที่เราควรหลีกเลี่ยงอยู่ แล้วก็หนึ่งในอาบัติเหล่านั้นก็คือการที่เราเนี่ยไม่มีความตั้งใจในการฟังเวลาเราสวดหรือไม่มีความตั้งใจในการสวดมนต์นั่นเองคือถือว่าเป็นอาบัติ Okay, Shaya? Understood? Yes, Guru Maharaj. Yes, I will adaptation to advance about developing about my chanting. Thank you for your advice. Hare Krishna. Hare Krishna. Next question from Khong Sawat Prabhuji Guru Maharaj. Kumsawat, Hare Krishna. ใช่เลยค่ะ Hare Krishna ครูมหาราชครับผมมีคำถามอยากจะถามเพราะว่าอาบัติ32ที่อยู่ในหนังสือน้ำทิพย์การอุทิศตนเสียสละมันมีอะไรบ้างครับ อาบัติ32ประการใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะรบกวนพูดดังๆอีกนิดนึงได้ไหมคะ อาบัติ32ประการนะครับที่อยู่ในหนังสือน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละครับอยากจะทราบว่ามันมีอะไรบ้างครับใน โอเคค่ะมันเป็นอาบัติต่ออะไรคะรู้ไหมเอ่ย อาบัติเดี๋ยวไปดูก่อน โอเคเดี๋ยวลองทักให้นะ Guru Maharaj, his question is from Nectar of Devotion. It said that there is 32 offense. So he would like to know what are those offense. Well, they're listed there in the Nectar of Devotion. มันจะมีเขียนไว้อยู่นะคะ32ประการเนี่ยคือมีอะไรบ้างในนั้นจะมีบรรยายไว้อยู่นะคะ 32 offenses in the practice of devotional service. 32ประการอาบัติ32ประการในการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Yeah, they're all listed. Each one is listed, and they explain each one according to scriptural reference. อันนี้มันจะมีบอกไว้ในหนังสือเลยนะคะ32ประการนี้แล้วก็มีอ้างอิงจากพระเวท These offenses are all in relation to deity worship.
อาบัตินี้เนี่ยมันจะมีการมันอยู่กับการในการทำอาบัติต่อการบูชาพระปฏิมา But there's also a list of 64 different ways in which we can perform devotional service. แล้วมันก็ยังมี64ประการนะคะที่เราสามารถปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้ So first you have to do the activities, and then once you start doing the activities, then you can learn about the offenses to be avoided. เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราอาจจะศึกษาในส่วนที่ให้เราเนี่ยปฏิบัติก่อนนะคะอย่างเช่นมันมีข้อปฏิบัติให้เราทำอยู่ประมาณ64ข้อแล้วก็พอเราเริ่มทำ64ข้อนี้แล้วเนี่ยแล้วเราก็ค่อยศึกษาในส่วนที่เป็นอาบัติอีก32ข้อเนี่ยว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้จะเป็นอาบัติทำแบบนี้จะเป็นอาบัติตรงนั้นค่อยศึกษาภายหลังได้ ครับแล้วอย่าง64ข้อเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนะครับ and this 64 principle also where can he find this Guru Maharaj In the Nectar of Devotion. ในเล่มเดียวกันค่ะนำทิพย์แห่งคำสอนนำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละเล่มนี้เลยค่ะ ครับเข้าใจแล้วครับผม You have the Thai edition, right? You have the Thai Yes. edition. So, Yes. You have to, let me see. You see that Thai edition, that's only a part of the Nectar of Devotion. That's the first part, there's more. ถ้าในฉบับภาษาไทยใช่ไหมคะความจริงน้ำทิพย์แห่งคำสอนเนี่ยมันจะเป็นเล่มใหญ่เลยแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเรายังแปลไม่หมดนะคะเราแปลแค่ในส่วนของบทแรกของหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจจะมีบทอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู Okay. I think the offenses is listed in chapter 8, right? ในส่วนที่อธิบายถึงอาบัติเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณบทที่8 Yes, I have English book also. So the 64 items of devotional service, they begin in chapter 6. 64ประการนะคะมันจะอยู่ในประมาณบทที่6นะคะการอุทิศตนเสียสละรับใช้64ประเภทนะคะจะอยู่ประมาณบทที่6นะคะ Yeah, so you'll begin chapter 6 and it goes on and it talks about the different activities to do and then it talks about the offenses to avoid. อาจารย์ในประมาณบทที่6เนี่ยก็จะมีบรรยายเกี่ยวกับการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้64ประเภทหลังจากนั้นก็จะมีบอกถึงวิธีการที่บอกถึงอาบัติที่ควรหลีกเลี่ยงในการปฏิบัติ Yeah, there's 64 items listed. The first 5 are very important and the first 5 are all in relation to the spiritual master. และในบรรดา64ข้อที่สำคัญนะคะ5ข้อแรกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากและนั่นก็จะมีความเชื่อมสัมพันธ์อยู่กับพระอาจารย์ทิพย์ And then
There are 5 other things which we're supposed to do. And then there's 10 items we're listed, we're told not to do, 10 things not to do. ก็จะบอกถึงสิ่งที่ให้เรากระทำนะคะมี5อย่างที่เราจะต้องกระทำเลย แล้วก็มีประมาณ10 อย่างที่เราห้ามกระทำ Anyway, you can look through that. You begin in chapter 6. ให้เริ่มประมาณให้ลองอ่านในส่วนของบทที่ 6 ดูนะคะ ครับผม Okay. Yes. Any other questions there? Okay. No more, but maybe can I ask one question? Yeah. Guru Maharaj, actually, the question is, what make the individual soul different from each other? Like there is special, like everyone got a different qualification, or what make us all different? Well, everyone's an individual. Everyone has their own karma. Right? Yes. So everyone has free will. We use our free will in different ways to do different things. We see everyone has different tastes. Mm-hmm. Even people may be born at the same time. There may be twins, just like Sumaduri has twins. So one girl is different from the other girl, although they're both born from the same place at the same time, but they're different. Although they look a bit alike, but still there's differences. And there are different natures, different things, behavior. Everyone's an individual. That's the point. We're all individual souls. We're not the body. So if everyone was the same, it would be very boring. Mm-hmm. Okay. And we all have different qualification as well, Guru Maharaj. Well, yes, we see everybody has their own ways of behaving and acting. Some people are very intelligent, some people are really not intelligent at all. You know, Mm-hmm. It's hard to understand why it's like that. Even when you get twins, you know, you can have twins, and one of the twins can be very intelligent, and the other one's really not intelligent at all. Although they both studied and they both did the work, but one of them is really good and learns very well, and the other one doesn't learn at all. That's just how things are. Nature is like that. That people are individuals. Everyone's an individual. So we don't judge people just simply by the birth. You see, you can see, that's why if people say, you know, I'm a Brahmin because I'm born in a Brahmana family, it's not really true. Because the birth alone is not really the criterion, it's not how you judge something. We have to see the work and the qualities of the person. So somebody may be born in the family of a dog eater, but he may be a very good devotee. Just like Haridas Thakur was born in a Mohammedan family, but he was a very great devotee. And we see Gajendra. Gajendra is a bird, but he's a great devotee. And Hanuman is a monkey, but he's a great devotee. So the birth alone is not how we judge people. But birth can be an advantage, but people have to take advantage.
certainly an advantage, but people have to take that advantage, make use of that advantage. Some people don't. They have a good birth, but they don't take advantage. Why they don't take advantage? They don't want. They don't have an interest. But we cannot force people. Yeah. Thank you. Okay, we have question from Yuna Matis. Okay, I will just translate that. คำถามนะคะถามว่าอะไรที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกันกุลมาก็ตอบว่าเพราะว่ากรรมของแต่ละคนที่มีมาเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วก็ความต้องการของแต่ละคนที่มีเนี่ยก็แตกต่างกันซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันถึงแม้บุคคลเนี่ยจะเกิดมาเป็นลูกฝาแฝดก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นสุมาดูมันจะมีลูกสาวแฝด2 คนแต่ว่าทั้ง2 คนนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็มีความชอบแล้วก็มีทักษะในแต่ละอย่างเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบหรือว่ามีกรรมที่ตนเองทำมาแตกต่างกันแล้วก็การเกิดของเราด้วยนะคะซึ่งตรงนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะเกิดในครอบครัวที่ดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนดีอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะแต่ว่าอย่างเช่นตัวอย่างของไฮดัสตาโกท่านเนี่ยไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ดีมากแต่ท่านก็สามารถเป็นสาวกที่บริสุทธิ์ได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวนะคะแล้วโอเคก็ประมาณนี้ Yes Yuna Mataji Hare Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. If a devotee follows the practice strictly, can it be that he has made no progress for years? Or is there something wrong with his practice? คำถามนะคะถามว่าถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อพัฒนาตนเองเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาจะเป็นยังไงบ้าง We think there must be something wrong with his practice. If he's practicing for a long time but has not made any progress, then we have to look at what he's doing. That it sounds like he must not be doing the process properly. He's doing something wrong. Because anybody who's practicing the process, they have to change, they have to progress. แต่ว่าแม้บุคคลเนี่ยปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่สามารถพัฒนาตนเองได้นั้นมันหมายความว่าอย่างไรนะคะมันหมายความว่าเขาเนี่ยมีการผิดพลาดในการปฏิบัติอย่างแน่นอนเราต้องมานั่งดูแล้วว่าเขาปฏิบัติอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าปฏิบัติอย่างถูกวิธีเนี่ยยังไงมันต้องมีการพัฒนาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการพัฒนาแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ยมันต้องผิดอยู่ So we have to look carefully and see what he's doing wrong. We have to consider something's wrong, not making any progress. That's very strange. แล้วก็เราก็ต้องมานั่งดูว่าเขาเนี่ยทำอะไรผิดอยู่เพราะว่าทำไมถึงไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ Of course, he may be being very humble. He may just be saying, "Oh, I haven't made any progress. He may just be expressing humility, but we should see that there's actually progress. แล้วบางครั้งเนี่ยสาวกอาจจะแสดงสิ่งเหล่านั้นด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนบอกว่าข้าเนี่ยไม่พัฒนาอะไรเลยอะไรอย่างนี้แต่นั้นเนี่ยมันเป็นเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาซึ่งความจริงเขาพัฒนาอยู่ Because he's taking part in all the activities, he must be getting some benefit. He must be making some progress. เพราะว่าถ้าเกิดเขามีส่วนร่วมในการปฏิบัติหลายๆอย่างนั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยจะพัฒนาตนเองอย่างแน่นอน We could say maybe he didn't make any progress, but he didn't do anything wrong. He didn't get into Maya. He didn't go away and do any nonsense. So that's a good thing. ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พัฒนาตนเองไปถึงระดับสูงหรืออะไรก็แล้ว
แต่นั้นก็หมายความว่าเขาก็ยังหยุดตัวเองในการทำบาปหรือไปตกไปอยู่ในมายาเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นข้อดีของเขาแล้ว Before coming to Krishna consciousness, he was always in Maya. But now he's in Krishna consciousness, he's not in Maya, he's not doing any Maya, so that's progress. ก่อนที่มาปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกเนี่ยเขาก็ปฏิบัติทุกอย่างเป็นมายาอยู่แต่หลังจากที่มาในกฤษณจิตสำนึกแล้วเนี่ยเขาก็ได้หยุดกิจกรรมตรงนั้นนั่นก็ถือว่าเป็นข้อดี You cannot think that, oh, he's going to see Krishna. Don't think he's going to be seeing Krishna. But, you know, at least he's staying away from Maya. So that is progress. อาจจะเขาเนี่ยยังไม่พัฒนามาถึงระดับที่จะไปหาคริชนาหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ปลอดภัยจากเงื้อมือของพระนางมายา Okay, understand? You know? Yes, Guru Maharaj, thank you very much. Very interesting. Thank you. Okay. So thank you very much, Archana, for translation, and thank also Mataji for her Nepali translation, as well as Antaranga Prabhu for his translation. And we'll see you all on Friday night, right? Yes, Maharaj, and thank you to you. Thank you all very much. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. Thank you so much, Maharaj. ขอบคุณสาวกทุกคนนะคะที่มาร่วมแล้วก็ช่วยกันถามคำถามนะคะขอบคุณค่ะ Hare Krishna